memperkenalkan mesin pengemas kopi efisien solusi modern untuk pengemasan kopi yang cepat dan hemat. Dilengkapi dengan teknologi canggih, kontrol PLC memberikan presisi dalam setiap proses pengemasan. Buatan lokal, mesin ini terbuat dari stainless steel berkualitas, bukan mesin rekondisi, menjamin ketahanan dan umur panjang. Dengan kapasitas hingga 1.800 kemasan per jam, Anda bisa menghemat waktu dan meningkatkan produksi. Daya listrik rendah, hanya 900 watt, efisien dalam penggunaan energi dan biaya. Mesin ini mudah dioperasikan, memberikan kenyamanan dalam setiap proses produksi. Dan semua keunggulan ini bisa Anda dapatkan dengan harga terjangkau, hanya 30 jutaan. Hubungi kami untuk informasi lebih lanjut.